Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 15 te leh 21. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ nyiˉ te tcuh tehꞈ dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ taˆ e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ po lo yaꞈ e leh, k'aw lo k'oˍ hk'aw loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uiˬ po coˇ paˉ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo hkanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui mehˆ meuˇ naˆ jaˇ peuˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh maˇ laˬ sheˍ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ jaˇ leh g'uiˬ baˇ taˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ htaꞈ shehˆ laˇ awˇ laˇ hk'e g'awˆ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ, g'uiˬ po hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ leh, haw loꞈ k'oˍ awˬ paˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ yoˬ, taˇ kawˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lehˬ yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ lo teˇ cawˬ haˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ yehˬ awˬ suhˉ teˇ yehˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ suhˉ te leh chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve bawehˇ, mehˆ k'o Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ bawehˇ k'oˆ ve teˇ bawehˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te teh taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ geh lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca haˉ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon hk'a leh gu teh taˍ ve bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ iˉ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve yehˬ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ leh ca shoꞈ shaꞈ la ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi tawˆ e leh k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ haˉ ve mehˍ, Yeˍsuˆ chehˇ ve mehˍ, haˉ k'ai mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ kawˆ k'oˆ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ teˇ haˉ kaꞈ zuhꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve, nyiˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ laˬ leh chi hk'e te shoꞈ shaꞈ laˇ ve, shehˆ haˉ teˇ haˉ kaꞈ te shoꞈ shaꞈ laˇ ve pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ leh ca teˇ ca shoꞈ shaꞈ la ve, nawˬ chehˇ ve k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a leh ngaˬ yehˬ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve awˬ, nawˬ hk'a leh ngaˬ oˇ ve bawehˇ hk'aw ceh iˉ a laˇ ve awˬ, yehˬ teˇ yehˬ hk'a peuˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ nawˬ maˇ k'oˆ ve awˬ, yaꞈ puiˉ k'o ngaˬ nyi laˇ, nawˬ hk'a leh zuhꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ, neˇ haiˬ chi laˬ leh yehˬ miˉ ca htawˇ leh ca k'awꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ laˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ e leh yehˬ miˉ hpaw piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ leh, Oˇ, Yeˍsuˆ chehˇ ve law k'oˆ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi maˇ shoꞈ shaꞈ leh k'awꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ tcuh k'o, chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh yawˇ htaꞈ awˬ uˉ peunˍ lo sheh k'ai tcuh ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 15 leh 21 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu nyiˉ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ te tcuh te pa taw, Yeˍsuˆ chi heh puiˉ hk'aw lo taˆ e ve ceˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ mehˆ meuˇ na leh lawˬ k'aˉ k'awꞈ yaꞈ e leh haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh g'awˆ k'ai chehˇ ve, taˇ hkuiˇ htaˇ mvuhˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, shehˆ awˬ laˇ hk'e g'awˆ k'ai ve htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ e la yoˬ te chehˇ ve, hpfuhˆ e teˇ g'aˇ laˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve chaw ha ku lehˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ law ceˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw jehˇ tcuh htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dehˬ k'ai leh yawˇ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ tawˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bvuhꞈ tawˇ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ pon co ha hpawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma g'a le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ chehˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ a ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mvuhˇ haw meuˆ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la ve, yawˇ hui g'a hpuˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw meuˆ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ te ve awˬ hkuiˉ peuˬ nyiˇ ceuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve haˉ pui awˬ hk'oˆ lo maˇ te taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ paiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-aw law laˇ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 leh 4 hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hpiˇliˇtiˆ htaꞈ ca bawˆ ve maˇ g'aˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh maˇ g'aˇ ve hkawˇ k'oˆ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ ca k'awꞈ taˆ e tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ maˇ taˆ taˆ-e te maꞈ ca bawehˇ ve k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui te luˬ piˇ ve chaw awˬ hinˉ g'a suh ve, G'uiˬsha maˇ paˇ leh hpehꞈ ve law k'oˆ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ ca k'awꞈ taˆ-e leh ca k'awꞈ bawehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ g'a k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ taˍ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˆ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, hkiˉ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ awˬ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ kuˬ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh maˇ chehˇ a ve mehˬ. Shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui dawˇ haˍ la k'o, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ peu kuiˬ taˇ caˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la ve haw loꞈ k'oˍ peu la paˇ neˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ peu kuiˬ chaw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Chiˇ mvuh 121 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tawˆ la kuiˬ awˬ ti awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ chiˇ nyi ve awˬ lawn k'o, ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve, mehˆ k'o chiˇ nyi ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ ve law. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ chi awˬ G'uiˬsha hui hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve chi pa haˉ haˍ kuiˬ chi chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 1 te 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ shawˍ e ve laˇ leh ca caw hoˆ leh bawˆ la tuˬ te ve, ca dawˇ maˇ tawˇ. Yawˇshaˍhpaˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, maꞈ chi awˬ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, maꞈ hk'eu maꞈ k'aˉ hk'a leh jiˆ bon yehˬ k'ai ve hk'e, behˬ heh ma meuˇ leh laˬ-oꞈ. Hk'a leh law nyi a taꞈ k'oˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw, Eˇdonˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ bawˆ daꞈ leh te luˬ te sheˆ ve le pa taw, maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo mawˇ g'a ve mawˇ kaꞈ shehˆ nyi g'a g'awˆ ve ceˇ, awˇ nyi teˇ nyi bon chiˇ mvuh ve awˬ lawn Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha te lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ teˇ kuiˬ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ, taˇ leuˉ G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ha lehˬ ve, biˇ lawꞈ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw gaˬ la htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ dehˬ k'ai ve hk'e, teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ dehˬ k'ai ve teˇ cawˬ haˉ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ htaꞈ ponˬ k'ai ve tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ laˇ. 12 k'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yawˇ ve, 12 k'awꞈ hk'a gaˬ neˇ geh ve, 32 k'awꞈ hk'a gaˬ naˬ zuhꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ hkawˇ ceh yaw leh gu na-e taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Hpu shi haˍ g'awˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ leh Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ aꞈ ngaˇ hk'a biˇ biˇ la tcuh piˇ taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loꞈ la leh, ngaˬ hui htaꞈ te shuˍ shaꞈ laˇ ve, te peuˬ taˆ laˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ tcuh laˇ ve, nyi ma uiˍ tcuh laˇ ve, hpehꞈ bawˬ tcuh laˇ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ te laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, ha lehˬ ha k'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ nawˬ aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'o, Saˍtanˍ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'o, luˬ ve shoˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve nawˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tcuh-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ maˇ uˉ peunˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve dawˇ sha ve biˇ lawꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ te biˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, te daꞈ te hawˆ k'ai g'a tuˬ ceh tiˉ mehˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ taˍ ve htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a zuhꞈ taˍ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw tu gaˬ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ g'aꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ leh G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve, yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ toꞈ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve haiˬ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi ve awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.